Sekarang kita buat guava lover. Guava lover. Apple 600 gram. Guava timbang lagi guava 600 gram. Dan potong kunci nice job. Welcome Frajus. Welcome Frajus. Pastikan semua bersih ya, semua bersih tak kotor. Welcome fresh juice. Sudah siap, buang dia punya bui. Kacau agar dia tercampur apple dengan guava.
You all can try at home, huh? Very nice. Welcome, Prajus.